Hayi ntombazana isangapha. Sana domoba ya. Hayi ntombi. Uyakudla. Hayi so kintombi usemhle. Alifuna ukubanje. Hayi ntombi wanciba uniform uqeshwe phi na ntombazana? Seli no. Ufuna ukuxela uba ngoku uqeshwe ebelungwini ntombi. Hayi akabelungu phi apha. Phi na ntombazana? Mntana wena. Hayi kaloku usebenza emakhitshini apha usebenza kwalapha edresi ntombazana. Hayi asisi kuyaqhuma man kuyanantsika. Hayi kaloku ngumoya kusephaya apha. Mama Ntombi ne andifuni ulithethe kuloo nto bandihamba ndichopha kunantsika kusifuyise ne. Asumana warisisi hayi mana umhle nenwele wena. Ngiqeshiwe. Phina Ngiqeshwe esikolweni nono ngiphekela abantwana. isisi soqoka. Ngiphekela abantwana nono. Ntombazana ke ngoku ufuna uxela uba njani? ufuna undixelela ke Yakha ngoku njani sisi? Nangoku liswa ku-interview. hayi ntombi. Kubuzwe ke phana how do you do that I work ngokuthi angena. Ntombazana uyayazi uzosebenza ke ngoku ngepilchati usebenze Usebenze ngamasi. Ndingenile pha kwi-induction kaloku. Jonga mamela ke ntombazana ndifuna ke ndizamele iitoti undizamele ne-2 litre ke yamasi ntombazana. Hayi man wena sisinto nayo khawukhule. Hayi ntombazana kama ndiyakhumbula ndijola noAbush my friend ndandisiza ne-Supek. Ndiyakhumbula kahle Sasizitya nono. sobabini ke sisi. Abantwana bam sisi bandiziphekela isupek bazityela amafele. So ke ntombazana bezivuma. Hayi man khawukhule mana. Ntombazana. Hayi khawukhule wena. Asoze ungandiphekeli ntombazana. Hey sisi into esisimanga engafuna ukubalisa hayi andifuna ukugqithakelela ntombazana. Yintoni ngoku? Hey hayi otishara hayi Uba uphangelelo Joyce wena. emva kwam nono. Kuthiwa Mamzo zabaphakela. Utye akho kwabantwana kukutya ke sasa. Ndizabafuna kaloku. Into endikakayo mna basike bafune bona ukogqitha abantwana aba. Hayi wena. Athi umuntu ufuna iiplate ezimbini okanye afuna ugodwa uJoyce wagodwa ne-rice. Ndithi mna ugodwa njani ne-rice yabantwana? Uyayazi bana unantsika umama lo usiphetheyo thina ba ezi-cleaners uphume na-10 kg 2 phambi kwaprincipal akaboni tu uzifika besuku. Ayini sisi niyakutya kodwa ukutya kwabantwana kujonga ntombazana ndifuna nam uze nazo ezo rice. Hayi ntombazana ndini. Hayi ntombazana. Ndiqeshe ootishara ngapha nangapha sana ndifake iinamba. Hayini wena. Ndizabaphakela abantwana. Mamela sisi. Phakela. Into endifuna ezaa toti zepilchat. Hayi man wena mani khawukhule nontombazana. Indlu mayinoke intlantsi ngoku. Uthanda ufakele? Hayi ntombazana. Awusethu uyabhetha umntu. Hayi ntombazana. Uyabhetha wena. Hayi ewe ndizawutsho ntombazana. Hey yakuglawa. Hayi hayi kaloku sisi usifake because yabona uthando lwapha endlini sisi ngoku ngumkhefu sana. Hayi mntakabawo ndifumene nam ayithi loo nto kwathini tata adinwe half time makuplanwe. Hayini ntombi ndifuna iqobo into ezawubaleka nam ithi iqobo du ibe ngathi yi-Sundowns hayi soze mntakasisi khumlela ezinto. mamela nontombi mna ndizifumenele emnye. Yabona umtata lona hayi ndiyaphuma mntakasisi bendikukhumelela kamandi unayazi bonke bayikaizer chiefs. ubungathi thani wena nizawunantsika. Hayi engagement ntoni phela hayi ntombazana ewe engagement yona imali uyakuyikhupha abakulolu iyakubakhupha bona yena akalibali esenza kanti uyakaizer chiefs. Uyikaizer Chiefs okayena ani utata walapha yabona sisi uthe wathi kum ndimbona although sithandwa sam ndingu-83 but andifuna ukuxoka ndisefreshile 2000 lo mama. Ntombazana unento ethi Khosi for life bendiqonda ntombazana abantu zii-Sundowns ngoku and thina sifuna ukukhepha udinwe ntoba yini. Hayi sithandwa sam bendikhumela zinto bantwana otherwise kakhulu. Hayi ubani obhoncoza batshaya inantsika ngoku mntakabawo banepayipu ebehleli nje yipayipu. Hayi mntakabawo abathi abam andidibana ngoba kungekho isikolo sisavulwe. Lo wakho namgqibele ngathi uzawutyeba ke shem ndimbona nje. Tyebe tu hayi sana ubhityela goqweni umntana andiyazi kwenzeka ntoni. Ndiyabona uba uyafika apha ezibhotileni. Ewe sisi ndibona uyafika ezibhotileni. Hayi ixesha limkile wena sisi kuyakhulu. Thandwa sam bendiza kubona nonothi ewe mani no mani jonga ntombazana ndizawuya ke for ezinantsika ezitoti mani wena ndisafika phana mani wena. Izothini hayi kaloku ndifuna uninika usuku so wena nantsika. Hayi mani nobuzo mani khawukhulwe mani yintoni
Ntombi, uyazi uba akukho nto ngoku. Awufuna uyeka ubutsotsi, awufuna ukuba ngumama. Zohlala zikhala ntombazana kum uyayazi. Hayi 6-7 ndono ndiyaqala ndiyaqala. Ndiyaphakamisa hayi sisi. mna kuyaziwa mntasekhaya kwalapha Ah. endlini ndiyayihlaba imela. Yazi Hayi. ubani ubhoncoza unobona lo mntana wam umncinci unenxeba kule ndawo nam ndigqo. Hayi umna andiqala ngomasichole ndaqomba ndibuyisela kude ufuna zikhale ndaqajula ikrista ntombazana Sisi. ndamgqobha ndaqomba hayi kaloku ujonga Uyakwazi wasusa wena- ndibizela isikwadi ndathi qhamka naso ndiyamathela ndiyaziwa phana ndingena ngapha nangapha nakootata Athi gqina uPatrick uzawuza noPatrick ndingenziwa nto phakathi ntombi. ngena kootata ndingena koomama ooJoyce ndibaphekele ngokwam mna Hayi sisi, hayi bayeke wena. ndaziwa phana mndibuse Nontombi, hayi wethu, hayi wethu. shawezi mantshabe mantshondo sam enkomo Ewe mani ntombi. ndikhubulela umfanazo Mna ndivuyela into eyi-1 iPill Chat hayi namasi. mansuka kakhulu Hayi ntombi soze ndingavuyi. lo moya Ewe sisi, bye-bye. sisi, bye bye sisi. Awusahlekanga. Oh betunana.